Well, pati siya, gingaratatak kaslalahan ko pa nga na awat nga talaga, nga kastoy iti, pinagkandidatwa kaya, siyempre, idi agad ada dagiti, offer, um, siya ket maysa nga kandidato nga para bukal iti probinsya iti Ilocos Norte, kanyak kasalaki ket ku latta ko main ti lokal. Engem idi adaawis ni Apo Gobernador, officially nga siya ti maysa nga pili na nga para bukal iti segundo distrito. Siyempre, mangidaulo kada kami, ket isu na iti makakita iti pagsayatan iti tunggal mesa, isu iti nakakumbinsirak. Ani mismo na Apo Gobernador iti nakapag nang i-offer kanyak kandidato nga para bukal iti probinsya iti Ilocos Norte, partikular iti segundo distrito. Sir, natinob ka iti biyang ti pagpanday linteg nagyang ka pa iti pagpanday linteg iti Dingras Ilocos Norte. So, dayto iti pangrugyam nga balunan iti Junta Provincial iti masungad nga aldaw. Siguro, di nga tamad iti tekunak balon ko. Baban iti experience nga presiding officer for 6 years iti Sangguniang Bayan. Then iti for 6 years nga kas mayor iti Iling nga Dingras. Ala, di nga tamot, di nga tamot iti mesan tong balon ko nga Yes. mapanagpanday iti lintag iti probinsya iti Ilocos Norte. Nung mampayag siguro high level ag diferensya ng ala te kunak at least adanto nga tamot lang idea panggap iti panagputar iti lintag iti Sangguniang panlalawigan. Sir, pag-amo tayo nga iti dumaya pa set iti probinsya ket may saka nga kandidato iti biyang ti Team Marcos. So, dahito sir iti may nga advantage iti grupo yu at Team Marcos iti second district. Well, di jiti amok pe nga mesa nga rason no api nga kinumbinsin nak ni Apo Gobernador napagsasarita mi din nga masapul nga the representation ko iti Eastern Towns nga kas kameng iti Sangguniang palalawigan. Siguro kunak dati pinangkumbinsir na kanyak dati yung atan iti start tanong no addan tulat tagbalin nga kameng iti Sangguniang palalawigan nga gapumot iti dumaya tanong no adda mangirepresentar met katakwada tanong no mayat di distribution adda iti Bagatan adda ni Apo Bukal Toral Badyay adda iti Tagabatak adda iti San Nicolas then iti daya iti depar na iti nga ili iti probinsya iti Ilocos Norte. Isu nga napintas dati represent iti probinsya iti Ilocos Norte, partikular iti segundo distrito. An ko nga ninamnama talaga nagsaanak iti damo kanya po gobernador. Engem iti ma-realize ko siguro kung makita ni gobernador nga addamet dati trust na kanyak. Dati trust na kanyak isu digit ti mesa nga nakakumbinsirak no hangko mga paayan kunak DJ Talek na po gobernador kanyak at ti kabigatan nan di jayan masapul nga ison iti surutag DJ Kalikagom na po gobernador. Sir, lastly, iti sumaruno nga administrasyon ket adamat lang iti pamilyam. So, tuloy-tuloy sir nga may iubra ken adado pa gitay sumangbay nga pagsayatan na gitorte ta babae deti sumaruno nga agbalin nga mayor iti Dingras Ilocos Norte. Well, yan nakita mo abilidad ni Jomel kaya ti municipal administrator na talagang nga isu iti nangi sasaop kanya kon kaya iti ko na ala napintas ko tanong no maubrak iti do mga ubrak tanong no awan iti maybaybayan nga trabaho tanong no adado iti makaomplista isu nga kasyut aramidan ta ko nakingkuana at siguro destiny na nga tamo destiny na nga isu iti supata makita mo ti potential na nga mangidaulo iti ili tayo ket ano ko nakakit natendemmet at sa kapulong tawag nga napan balasyo iti tao ngan prior to that ket isu manager iti Jollibee iti mga taon na iti Bacara Road. Kita mo siguro ti mesang experience sana. Nakita ka talaga dedicated nga ag-serbi para iti ilim na Dingras. Sir, mensahe tayo karag iti taga Dingras ken iti Sububukel a second district iti probinsya ta Ilocos Norte. Well, teko ram tatay, adu iti naklaat ngem iti may iba kadakwada nga no ana tinakita da kanyak
no nga kasano iti panangi patareko iti gobyerno iti iling nga dingras mas panagkita mas aktibo pa dati nagpilarat nga mayor iti ili tayo nga dingras. Ken addaak pay nga mga bayabay king kuana ano adadagitay naited nga suporta tulong ken dagitay pagsayatan iti iling nga dingras te kunak mas itata at duwa kaminto nga tumulong para iti iling nga dingras.